assalamu alaikum badingol felentin konkata Kombo Beach Resort le mindunda straight bar sila kutole bi yesi nano nin dame na wolon ko traffic light doro ngale fajara lon ne fajara la nin silo ali olon ne ni silo mindunda kono doro straight wala kata fo Kombo Beach bar ndadi am wosende la albula no ngabula no moto kono ngaitandal because mol ni moto kanale bu katamino do ka taxi tay bu katamino bar ni nata ninjane ni la taxi wala ni la moto doro esi tamino so al nangata ya so nyi silo le kata straight ya jele ay confing stole bari e kata no le straight kata fo Kombo Beach ni moto be bulu do isina no nyi silo la wala ne atara fa ne be taxi le takak isina no nyi silo la yedum a silo tariara ba kale andum